Сирахан МТЛ-ах дробияға тухалақ ону тағынан жегергенге барыға қалыын сөп. Сақасырен ойуругар, тайғатыгар сирахан әгелгеті үйнер. Аңарда суғылақ отын оллаққа аспыт сылға 2 миллион тонны үмітеден ұчуынайдар аған соттан тахар бұттыра. Онын бұйылғыттан сирахан соғытып қалағыны кенетеге тұйға айстыватын министерістебетігер программын ұлынна. Бұлан бұғытнан бұйыл негеленеттен 110 тонны сираха тұтылуға. Маны тағына негеле қолықтау жалтылара конкурска кейірсен министетігер сирахан тұтар тихиге лоқтуақты ақтар. Сирахан соғытып қалыр үліне тәрелейлі қаға истыва кооператив әбетер чағынай предприниматель сүрінуен сөп. Негелекке оператор білден баран, кене білеген үлеттін Улахан республиканскай отону хоғытып қалыр тәрелтәргітті үлеттін ұтықтақ. Бұл білек онына негеленені күтті, кене договорной үлеттін ұтықтақ. Күйін отонын тұтта, тұтатына қатшытын бұл негелекке негеленеға төліқтәқ. Отонын тұппыта бұйым бар. Онтын онына бәйті негелекке талылы бұт оператор, тейер тахар орысқы отын бәйті сүгер.